Voilà, akka d-tettwalim, iɛuss deffir, muqlet. Dɣa ur yexzir ara même pas belli yella umyurar deffir-s, amyurar n Biskra. Netta iruḥ ad t-yerr, yerra-t s leɛqel, netta akked le gazon, donc ur ileḥḥu ara mliḥ, ur ileḥḥu ara mliḥ le ballon, ddabex. Ɣef wayakini, donc, ifi la JSK tebda timlilit di dqiqa tis 5, wwin-as-id iswi, d ayen i yerẓan akk ifadden, imahat, deg yimyuraren, mi ara tebduḍ di dqiqa tis 5 ad k-id-awin le but, d ayen nɣan-ak le match. Donc, voilà, c'est une erreur défensive i yeǧǧan la JSK texdem akkagi, donc, match nul. Mbeɛd yuɛer bac ad d-tuɣaleḍ, l'essentiel ad d-égaliziḍ, mbeɛd imi d-égalizin, aṭas leqdic nniḍen, la deuxième mi-temps. Donc, voilà, nebɣa ad d-twalim akka ttṣawra akini, donc, amek i d-teḍra, d yiwet lɣelṭa i yexdem Ṭaleḥ. Donc,